Wahala, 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 wahala. Dead body go surplus. One go dey ground. Sonny Onyame. This man. Wahala, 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 wahala. Eh? Wetin be this? Wetin be this? Wig, my wig, my wig. Calm down, calm down, calm down, calm down, calm down. Don't worry, don't worry, don't worry. My wig, how will I get my wig? Oga, this Indomie, I don tell you say na three eight. If I go give you, things don cost. You know, bring am. I still wan buy tomatoes. Chidi Ade. And boss man, you dey sell rice? Rice, rice dey. Which one? Long one abi short one? Long one, long one. Na bring am come. Chibike, abeg, bring tomatoes for am. And boss man, make you carry this your Indomie na. You wan help me carry am? Yes, yes. You are a bad boy. Oya na. You are a bad boy. Thanks, boss. How far? Where the carry this thing come now? You dey waste my time. Dem don go bring am. Dem don go bring am. That pando nko, that pando sachet one. Ah ah. Bros, bros, come, come. See, imagine. Hey! You can imagine, you can imagine. See am. God don punish them. God don catch them. Idiot. Eh? Ah ah. Move, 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 move. Jesus. Jesus, my brain wan blow. Hey, come, come, give me my money, oh. 5 days e dey suffer. I no go back, I no go far. I no gree make you go back. I no gree make you come. You see am now? Now wey we don dey work together, now we don dey enjoy, eh? We dey keep in peace, keep in harmony, no problem, no fight. You don't like it like this? I go soon betray you. What? You go still betray me. I was just joking, joor. Let me take everything personal. I don't trust you. Sorry. See ice cream. Obi, import and export, warehouse economist. Ah. I wan buy ice cream four. This work wey you dey do now, your mama know say you dey do am? Give me more two, more two. This one. Check am well, check am well. Hey! Sonny Onyame. Chidi Ade. Boss, why you for my ice cream now? Are you okay? Are you okay? Jesus! Say I burst your egg. Are you normal? You burst my... Shut up! Which egg I burst? Be careful. Because say I'm in a good mood. Nonsense. Jesus. Jesus. The blood of Jesus. Miracle, where you go? Who is Izakus? Izaku, who is Izakus? Sir? Who is Izakus? You burst my head and you still give me slap. Who give you that audacity? Sorry, sir. Sir? Sorry, sir. What a sorry, sir? Mele mebere. Today I go show you lesson. That thing wey give you liver, wey give me slap. You go, who, ebele what? I'm sorry. I'm sorry what? Mele mebere. Ebelebe. Wetin you ebelebe? Ebere. Mercy, abeg. Eh, mercy. What? Sorry. Today you go see wetin I go do. You get mind slap me. Sorry. Oya. Oya. Bike, bike, bike. Bike. Army barrack or police station? Izakus! Eh, shut up! Abeg, carry me go army barrack straight. Oya now. Izakus, you later betray me. Oga, if you hear Izakus for your mouth, then give her a slap. God bless you. Me your blood. Who be your blood? You dey mad? Oga, na army barracks, please. Abeg, turn your okada, turn your okada, fast, fast. Ha! Problematic. E shock you.